18. Yeah, jongapha. Yeah, anento edlalelwa masana. Yeah. Code. I'm too fresh to flop, everything is top life, top notch. Give me something to approach, yeah. Kudala ndifuna le Porsche, kodwa ndivike ndafumana i-couch, phone nama pouch, kuba oko ndibhizi ninentwana ngenxa yabantwana, yeah. Ngoku bathi ndi-out, yeah, ndi-right. Oko xa ndihamba nge-lift, suke ndizive ndi-stiff, yeah. I don't tolerate any beef, kuba kudala ndiyitya i-beef, kuseka nenze nge-chef, funa usula lo mini, kuba ndabona ekasi, baba ne-tef, kulo ma-F, kantsapho tef, kuba uphambili uyanhlotozela, ubhizi yambombozela, kazapha amandosela, yo, yeah, kazapha amandosela, yo, yeah, kazapha amandosela. Yeah, i-flow yam anantanga kuba oko ndibhizi nethanga, yellow mellow, every bitch ikasi bayishiya umphanga, kodwa nani nizibambe nisuke nenze kakhulu, yeah, libala umsala kuba ngumntu omkhulu ekasi barifu makhulu, thethelela nankulunkulu, yeah, thethelela nankulunkulu, yeah, thethelela nankulunkulu, yeah, thethelela nankulunkulu, yeah, ngenelela nankulunkulu, yeah, ngenelela nankulunkulu, yeah, ngenelela nankulunkulu, yeah. Code. Kudala sizama nophusha ekasi, kodwa kufika abantu kuvalela indlela ungapasi, umane besithi umatasi xa bekubona ungafasi, pusha ngokusikasi ungavumi na uzopasi, everything yenzeka fast, le nto ufike abantu bengalasi, bize baphushe ingathi must, oyeke mani sekungolufast, dala kudala ncingane ne-past, khandenze mani ndingagcini indlala amakhasi, sukuthe sengqiba kaloku kudala ndiyitshaya ngqiba ma, lo mntu lokudala ndidla uyandibhora ma, kudala ndisithi ndibho uyandika man, yonke into iyandibhora jo, soloko ndisiphola jo, neentwana zamangamla zithi yo xa zibulisana, yeah, zithi yo xa zibulisana, wow.